D'abord azul fellawen, akken teẓram après plus de 10 heures de route nusa-d ar Draâ El Beyed وعلي U21 على الماتش نغ نربحيت 1. نعلم un bon match, on a suivi les consignes du coach. Pour moi, l'essentiel c'est de gagner le temps de jeu. هذا لعب سن بصح تبغى تلعب ton senior, mais même si لاعين l'équipe réserve باش نلعب malgré c'est loin كني قدني après plus de 10 heures de route راني نداير نلعب باش اي وقت تحوج la JSK réserve senior قلي نداير وين je gagne plus de temps de jeu. Et dans l'ensemble نعلم bon match نربح الحمد لله. ان شاء الله نكمل ك les jeunes عندنا un très bon groupe, même l'entraîneur, c'est un très bon entraîneur qui d'ailleurs entraîné des signes toute la semaine يخدم très bien, que ce soit tactiquement ولا physique, même préparateur physique العالي. فهنا خدم les jeunes بصح عندنا mauvais départ, mais تورا اثان bien t'enchaîner victoire واحد سعيد ان شاء الله درنا confirmer الحمد لله و vive JSK.